On est le mardi 2 avril 2024. On se trouve actuellement aux Abymes. Nou vini vwè dé pwoblématik kè dé kanmarad té ka palé nou. Nou ka vini fè on konsta si le terrain, é nou ka konstaté éfèktivman on ensalibrité ki ka fèt pa koté-lasa, é on risk osi, nou ka vwè on danjé, dé gran pyébwa, dé gran pyébwa, zò vwè gè sé pyébwa-la, pa sav si yo santènè, mé ka fè lontan kè yo la, é gè jan anwòchman-la fèt. Ou ka santi kè ni wòch ki pé déboulé a tou moman, ou vwè, déboulé a tou moman, ki pé tonbé, é nou ka vwè onlo zòdi, onlo, onlo zòdi. É ni moun ka sinyalé sa dépi lontan. Sé kanmarad-la monté on asosyasyon, yo kay dévlopé éfèktivman jan sa yé, dépi konbyen tan sa la, é ka yo ja fè kòm démach pou kè sitiyasyon-lasa, malgré nou an kontrésans a van-la, nou ka pran, ka voyé on lodè kanmenm, sé nòmal, nou an lokal a poubèl, é nou kalé palé avè kanmarad-la. Donk, nou ni prézidant a asosyasyon-an, i kay prézanté'y é ban nou pi enfòmasyon. Byen bonjou, kanmarad. Oui, bonjour. Oui, je me présente, je suis Antonius Christiane. J'habite à Bois-Joli, ça fait un an. É an té vlé sinyalé tout lé pwoblèm ki ka konsèné Bois-Joli. Déja, i ni sé pyébwa-la kè la SIG fè i koupé'y, paskè si ni on mové tan, tout sé pyébwa-la pé gengolé, pé tonbé si moun, ni timoun ka pasé, ni tout moun ka pasé avè bébé a yo. É la SIG fè i pòté on mannèv pou koupé sé pyébwa-la. É la, o fon la osi, i ni pyébwa ka rantré an galri a sé moun-la, fè yo tout sa, koupé sé pyébwa-la. Tout sé pyébwa-la ki ka rantré an galri a sé moun-la, pa lòt koté-la, fè yo koupé'y. É fè yo fè on gran nétwayaj, paskè ni moun ka sòti dè toupatou, ka vin dépozé machin a lavé, tout sòt dè biten, é sa ka rèsté plis dè 3 simenn, sa ka rèsté lontan. É si a pa prézidan adjwen Julien ki ka fè on sinyalman koté mè-la pou yo vin nétwayé, paskè kè tou sa la, ni bèt ka vin la, ni rat ka antré an kaz a moun, é ni chat ka vin la, ka vin manjé tou sa i atè-la la. É ni biten a pòt a vwati kè yo ka mété la, yo pa ka vin ranmasé'y, sa fè on bon moman sa la. Alò, an ké di pétèt 2 mwa ou 3 mwa sa la, paskè tout an ka pasé a pyé la. Sé 3 mwa ou konmèt lontan sa la. É yo pa ka fè nétwayaj alantou a téren-la, fè yo nétwayé tout alantou a téren-la. Tout alantou a téren-la sal, ni zòdi, tout anwo la, ou ka vwè ni pyébwa pou yo élagé. Yo pa ka vin fè élagaj. Alò, ni bèt ka rantré an kaz a moun. É sa nou ka mandé la SIG, okipé dè nou tibwen paskè nou délésé. É ni pwoblèm an lari-la, ni twou an lari-la, plen twou an lari-la. Amòtisè a'w pé arivé a pété akòz dè sa. Épi onlo moun, amòtisè a yo ja pété. É dépi an mwen jistèman, épi vwati a'y ja rantré an réparasyon dé fwa lafilé, kè twou-la ka pété biten an vwati a'y, épi tou sa sé dépans dajan. Alò, fè la SIG rèfè lari-la. Lari-la vrèman an mové zéta. É nou ni on lanmè ka atann nou pi ba. On lanmè, sa vé di kè sé on gran manman tou, é dlo adan'y, é fò'w fè atansyon lè ou ka pasé pou pa mouyé moun si yo ka pasé a pyé. On lanmè, yo ka kriyé sa. Donk, sela vé di, an kèlkè sòt, Alò, nou ka pasé kanmarad-la lapawòl. Julien, donk, byen évidaman, nou pé di konsa kè, bon, li ka palé dè lanmè, mé c'est une réalité, paskè nòmalman, an prensip, lors de la rénovation, il devait refaire la chaussée complètement, mé yo bouché tou. É jòdi jou, afòs lapli tonbé, ében, sé twou-la vin ka grandi, ka grandi, ka grandi, épi sa vin bay on lanmè. Épi sé moun-la oblijé slalomé ant sé twou-la, é notaman pyès a vwati ka pété, é pyès a vwati ka kouté chè. É suite à cela, aujourd'hui, ben, nou ka di la SIG dè pòté mannèv pou réglé sitiyasyon-lasa, paskè aujourd'hui que les gens ne peuvent plus. Dakò? É byen évidaman, i ni dòt sousi, paskè fò nou fè vwè l'état des lieux, paskè y a pas que à l'entrée de Bois-Joli, parce que nous sommes à l'entrée de Bois-Joli, à Bazin les Abymes. Donc le collectif, c'est une association à la base, le collectif. donk jéré, bien sûr, par madame Christiane. É bien évidaman, nou an nonb dè pèsonn ki ka twouvé adan kolèktif-lasa. Sé pou sa nou mèt kolèktif-la si plas, paskè té ni déja dé pwoblèm. É kòm lé pwoblèm pa jen abouti, mé nou té oblijé kréyé asosiasion, le collectif BJ de Bois-Joli. Bien mèsi a zòt, bien mèsi a zòt, lé kanmarad. Donk, alò, kèstion kè nou ka pozé nou, sé kè nou kanmenm o Zabim, é nou sav kè Zabim, nou ni éfèktivman on mè kè yo ka di nou kè mè-a trè aktif sur le terrain, misié Jalton, nou ka voyé bonjou ba'y, mé ki démach ou ja fè avè misié Jalton pou ba'y enfòmasion, paskè nou ka wè sé pou ba'y maké Cap Excellence, nou sav kè sé ki osi prézidan a Cap Excellence, é nou ka vwè i an risk dè danjé, en, nou ka gadé, nou ka vwè jan sé wòch-lasa, i ni moun ka maché a pié, wè, ni moun ka maché a pié akoté-la, ozabò, lézanmi, é nou ka vwè kè i an danjé, mis à part le côté sanitaire kè nou ka konstaté kanmenm ki trè déplorab, mé nou ka vwè i an danjé. Éfèktivman, zòt palé nou dè la SIG, donk, i ni la SIG é lavil, ka lavil ka di andidan a sa? Wi, nou ja fè kourié pou mè-la, nou ja fè onlo kourié pou ARS, nou ja fè ba la DIL, ba la CAF, nou ja fè ba préfè-la, nou ja fè onlo kourié. Épi, an pé manti, mè-la i po réponn nou, i dwèt pa menm okouran kè tout sé pwoblèm-lasa ka ègzisté adan rézidans-lasa. Nou pa ni pon répons dè'y, é nou fè kourié, nou ka atann kè i ké lévé on ti dwèt kanmenm, i ké vin vwè nou. Mé sé kanmenm, an ké di kè nou ké pran randévou èvè'y, pou i fè on vizit èvè nou an rézidans-la. Épi, an kay a lanméri-la mandé ransèyman, kijan ou ka pran randévou èvè'y, èvè misié Julien Abaze, prézidan é adjwen. Nou ké pran randévou é mè-la pou nou fè on vizit état des lieux, épi vwè tout pwoblèm-la, épi vwè ka nou tann son klòch a'y, épi ka i ka di nou, ka i ka pansé. É vwala. É wi, paskè zòt ka di nou ka fè on moman sa ka diré, é nou pa té ké vé kè pèsonn vini twouvé yo blésé andidan a sa. É an ké voyé osi vidéo-a sa ba'y via WhatsApp, é nou ké ba'y osi on dwa dè répons, en, si i vé di nou on biten si sa, é nou toutafè ouvè, éfèktivman, a sé kè i vini mennen on solision ba zòt, avan kè éfèktivman sa vin pi déplorab, zòt ka konstaté éfèktivman, i ni zannimo, i ni chat, i ni poul, i ni tout biten ka vin akoté-a la. Donk, misié Jalton, ben voilà, le désarroi un peu de cette population à côté de ce terrain de basket, derrière ce local à poubelle, effectivement, il y a un constat aussi qu'on va faire de ce pas. Alò, la, lézanmi, nou dèyè lokal a poubèl-la. Asi téren baskèt-la ki jis akoté, nou vini fè on konsta, jistèman, é nou ka vwè kè i ni zòdi ki la, i ni matériel ménajé, élèktwoménajé, kè nou ka vwè ki monté lèskalié. Nou pa sav si sé on siklòn ki fè'y monté lèskalié ou kijan i fè rivé la, mé i pa menm an poubèl-la, lokal a poubèl-la, nou ka vwè ki ni anlo anba, mé anwo la, gè jan sa yé. Alò, ou ka imajiné adan on tribin, adan on tribin kè moun ka vin gadé spò, ou ka vwè i ni télé, ou ka vwè i ni, gè sa, i ni gaziniè, i ni gaziniè ki ni omwen uit fé asi'y, é i ni on machin a lavé. Donk, nou ka konstaté kè i ni dé gwo zòdi ki an pa sav kijan sa fèt pou rivé anwo la la. Donk, sé konsta kè nou ka fè, wè, mi tribin-la, nou ni tribin-la la. Alò, nou ni éfèktivman kanmarad-la ki di nou, kanmarad, a lavi, kijan sa fè pou rivé anwo la konsa? Mé an ka pansé kè sé moun-lan ki ka rété Mòn de Loumo ki vin mèt sé débriti-lasa la. Donk, gaziniè-la, é notaman machin a lavé la, é dòt choz nou ka vwè osi égalman. É mwen ka di franchman, jòdi jou, nou pa ka pwotéjé lanviwònman nou, é poutan nou ka palé dè risk, en, konsènan lijyèn an kèlkè sòt, mé pon moun pa ka rèspèkté ayen. É sé sa an ka konstaté si Bwa Joli, on dirait que, bon, nous sommes, on va dire, des bons à rien, pour ne pas dire des animaux. Mé jòdi jou, il est préférable que les gens qui se trouvent sur le Mòn de Loumo, kè yo ka pran, arété dè fè, padon, arété dè fè sa, paskè nòmalman, yo ni on koté osi égalman kè yo pé dépozé zòdi a yo é kè lé pèsonn konsèné dan lavil Les Abymes ké pé ay rékipéré tout sé objè-la, déchè blan, et cetera, paskè i ni on kolèk pou sa, byen évidaman. Donk, sé pou sa an ka di sa jòdi jou. Alò, la nou désann, é pi ba, ben, nou ka vwè asi téren baskèt-la, bon, vwè, nou ka vwè bisiklèt. Bisiklèt a timoun, èvè dòt zouti, dòt biten kè nou ka vwè, dòt zòdi atè-la. Mé le pli grav, kon ka di zòt, i ni on pwoblèm sanitè, wi, mé i ni ankò on dòt danjé. Sé kè nou ka vwè kè lé poto ki la, lé poto élèktrik, ben, yo karéman ouvè. Ou vwè, yo ouvè, sa ki vé di kè sé on koté moun ka jwé baskèt, sé on koté moun ka fè spò, i ni timoun ka vin la, é ou ka vwè dé fil dénidé ki andidan a sa. Aksésib a tous, on timoun pa konnèt boul a'y baskèt a'y vin la, oubyen yo ka jwé yonn kont lòt, ka fè on kont, yo ka bouré yonn si sa, ou ka imajiné, men a'y ka tonbé andidan a sa aksidantèlman, é pétèt i pé pran on kouran. Nou pa sav, an pa sav si ni kouran aktyèlman andidan a'y, zòt ka imajiné byen, pé pa ay tèsté ba zòt. Mé antouka, nou ka vwè kè sé fil-lasa dénidé à l'air libre, asi poto-lasa, é osi asi poto-la kè nou ka vwè osi ki tout o fon la, zòt ka vwè kijan sé poto-la, ou ka vwè kè i aksésib a tous. Alò, prézidant-la kay ban nou éfèktivman résanti a'y si sa. Wi, an té bizwen di, yo té fè on opérasyon, mé yo pa té fin koupé anwo la. Alò, sa an ka mandé la SIC dè vin fè on élagaj tout o kontou a téren a baskèt-la, é i pa ni limyè, é i pa ka ékléré, ka fè nwè, sé timoun-la ka vin jwé boul lè wikenn, é yo ka jwé, mé sé danjéré, paskè i ni dé poto, yonn a dwat, yonn a gòch, kè i ni élèktrisité adan'y, nou pa sav si i ni, mé ka fè nwè, ka fè nwè, épi pa ni pon limyè, sa pa nétwayé, sa i ni rat ka vin la, i ni bèt ka pasé la. Sé adan on malpwòpté, nou adan on marékaj nou ka rété, mwen pé di sa konsa, adan on marékaj, paskè pa ni ni douvan ni dèyè a sité-la, sa menm pa sav ka i douvan, ka i dèyè, paskè an ou maché dèyè, ou ka vwè zòdi, épi ou maché douvan, ou ka vwè kè bwa ka kouvè tèt a'w, ou menm sav la ou yé. Ou adan on jeng. É poutan, nou ka vwè kè i ni on envèstisman ki fèt, nou ka vwè on anwòchman ki fèt la, avè dé bèl matéryo, sétadi kè ou ka vwè sa té bèl, en, ou ka imajiné, sa té bèl a lépòk, mé éfèktivman, nou ka konstaté kè pa ni antrètyen, é nou ka vwè kè pou moun ka jwé spò, baskèt, ou ka byen vwè, anfèt, tibwen baskèt osi, é ou ka vwè, i jou ni dé chenn ki an fè, paskè nou, asi téren baskèt an nou a Sen-Franswa, nou toujou ka mandé mè-la ban nou filé, paskè pa ni filé la dépi lontan, é téren dè foutbòl-la osi, alò kè la nou ka vwè kè sa byen fèt, paskè yo fè on téren kanmenm, ou ka vwè menm o nivo a kan a foutbòl-la, kè i pé pa raché, paskè sé fè ki andidan a'y. Donk, sé té déja byen réfléchi, mé malérèzman, pou pé sa vin jwé andidan an ensékirité konsa, sé sa kè zòt ka mandé, sé kè i pa ni ensékirité, paskè la, ou ka vwè panyé baskèt-la byen pòtan, panyé foutbòl-la byen pòtan, mé malérèzman, i ni zèb, zòt ka vwè, lézanmi, lé zèb ka pousé, ka pousé, ki long, long, long akoté a'y. É nou an karèm, nou an karèm, ou ka imajiné, lè nou ké rantré an ivènaj, ki longè, éfèktivman, sé tou sa ki ka monté ankò plis. Tou sa, wè, tout zèb-la ki akoté a la ka monté andidan a sa, é osi sé poto a élektrisité-la. Normalement, a priori, lors de la rénovation, ils avaient dit qu'ils vont pouvoir rénover le terrain. Donc, avec des toilettes, notamment, ça devait être sur l'esthétique, hein, de ce que j'ai pu savoir, parce que j'avais le schéma. Et jusqu'à maintenant, nou pa ni suite à cela. Donk, ben, nou ka mandé la SIG oubyen lavil Les Abymes, paskè lòt-la ka voyé bal-la sé tala, lòt-la ka voyé bal-la sé tala. Donk, an ka pansé kè yo ké pran désizyon yo dé pou kè téren-la refèt à neuf, hein. Donk, paskè il faut savoir aussi, tribin-la ka koulé, tòl-la pa bon, pa menm ni ékléraj, é gadé byen dèyè tribin-la, ou ka vwè on pakèt zèb, dé vyèy zèb, hein, kon yo ka di. É donk, ou ka twouvé dèyè lokal-la. É nòmalman, sa mérité nétwayé, paskè tou sa, sé nich a rat. Alò la, lézanmi, nou ka désann, nou ka alé désann adan sé rézidans-la ki pi ba la. Nou ka vwè la nou té yé o dépa la, avè téren baskèt la, nou ka vwè ni osi an anwòchman akoté la ki éfèktivman, byen évidaman, ki plen zèb asi'y, mé sé pa le pli grav kon ka di zòt, nou vini isi sitou paskè i ni on risk de danjé. La, nou ka konstaté kanmenm kè i ni on filé, i ni on griyaj ki asi mi-la, asi sé wòch-la ki la, nou ka vwè griyaj-la, pa zòt ka byen vwè'y, i ni on griyaj kè nou pa ni labitid vwè, nòmalman nou ka vwè dé griyaj ki tibwen pi épé, mé la nou ka vwè on griyaj konsi sé dé griyaj ou ka baré lakou a'w, é ki ka kanmenm tchenbé sèten wòch ki andidan a'y. Pa kont, i ni sé branch a bwa la, ou vwè, ki ka pousé la, ki ka travèsé griyaj-lasa, é ki ka kontinyé pousé. Ou vwè, ki ka kontinyé pousé andidan a'y, é ou vwè, gadé jan sé bwa-la ka dépasé é ka pousé. Alò, la, nou ka konstaté éfèktivman kè adan tout sé gran branchaj-la, ou ka vwè ki ka dépasé, ka tonbé asi chimen-la, ou vwè, ka tonbé pa la, é nou ni éfèktivman on branch ki atè la. Nou ka vwè i ja jou koumansé séché, ka fè on moman kè i dwèt tonbé. La, an pa zò, vwala, zò ka byen vwè'y. É bwa-la ki tonbé a la, prézidant-la ka ban nou lenfòmasyon kè i tonbé an chimen-la. É wi, i tonbé an chimen-la, sa ki vé di kè dépi nou ka palé dè risk dè danjé, ou ka imajiné tout sé gran bwa-la ki la la, imajiné on timoun ka pasé, i kay fè komisyon, i ni dé boutik a pwoksimité, i ka sòti, i ka pasé an ti chimen-lasa, pipé sa i fè on ti komisyon pou fanmi a'y, é branch a bwa-lasa ka tonbé asi'y, èvè yo rètiré branch-la, yo mété si lè koté. Alò nou ka gadé konbyen tan, konbyen tan. Alò, prézidant, konbyen tan branch-lasa tonbé é i rèsté akoté la konsa? Wi, sa fè, an ké di sa fè 1 an, 1 an édmi kè sa tonbé atè la, en. Paskè tout moun ka monté, sé pa la yo ka maché, épi, mé ni dòt anwo la. Lè ou vwè on kout siklòn, on mové tan, on biten ka vin sèryé, lapli é van, yo tout ké tonbé an lari-la, é i ni on sèl antré, on sèl sòti. La, tout sé pyébwa-lasa tonbé, yo bouché lari-la. Ki koté nou kay sòti? Di mwen, la nou ka fè, paskè nou pa ni dòt chimen, nou pa ni dòt koté pou nou pasé, nou oblijé rèsté klarizonné an kaz an nou. Nou pa ni dòt koté, sé on sèl antré, on sèl sòti. É anplis, wè ka fè nwè, pa ékléré toupatou. Biten fè nou maché avè lanp dè tòch an men an nou pou vwè la nou ka mété pyé an nou, sitou nou ni timoun. Nou ni timoun anba, piti. Sé sa lè pwoblèm. Kon di prézidant-la, rèsponsab-la, byen évidaman, kon vwè, apati dè bouché ensandi-la, jiska lokal poubèl-la, ben, tou sa, sé dans la noirceur. Donk, byen évidaman, kit avantyè, ben, i ni on tèknisyen i vin gadé kijan pou pwosédé pou ni on ékléraj. Wi, é finalman, i éséyé mèt ékléraj-la, mé akòz d'on poto ki tonbé, donk, kòm sé fil-la, ou ka vwè fil-la anba la, té ni kouran adan, i té oblijé koupé'y pou pon timoun pa élèktrokité. Donk, byen évidaman, sé pou sa kè, bon, i pòté posibilité a, pou sa té ékléré, ben, an vré ékléré, mé i ké rèvin pou mèt lé choz o pwen, dakò? Donk, sé déja on bon dépa, mé je vous assure que le travail continue à se faire avec l'association, le collectif BJ, avec la représentante, madame Antonius Christiane. Donk, vwala. Donk, nou kay pi ba, Mick, pou gadé, vwè lajè a sé tou-la. É notaman, nou ké ba dé lokatè palé osi égalman, antretan. An ka pansé kè ou dakò si pwopo-lasa. Alò, lé kanmarad, nou désann pli ba, é zò ka vwè fil-la kè nou montré zòt la, ki dénidé la, kè yo rètiré kouran-la andidan a'y, paskè i té ni on risk andidan a'y, é yo lésé'y atè la. É nou ka vwè on dòt konsta asi, jis a laryè, ou ka vwè kijan zèb ankò ka monté, pyébwa, pyébwa menm ka monté, gay jan i kolé a sé batiman-la, i kolé a sé batiman-la, é nou ni on lokatè ki la, lokatè-la kay ban nou dé zenfòmasyon asi sitiyasyon a isidan. Byen bonjou kanmarad, nou pa filmé'w é nou ka ba'w jis lapawòl. Wi, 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 bonjou, wi. Sa ka fè konbyen lanné kè yo pa vin okipé dè nou ankò, yo pa koupé zèb-la, yo pa koupé sé pyébwa-la. Mwen oblijé konpé ranmasé zèb. Ni plis kè 2 zan, sa menm biten. É vwazin an mwen anwo, i pé pa lésé pèsyèn a'y ouvè, i ka rèsèvwa rat. i ka ni bèt a ni pyé, i ka ni toutes sortes de choses, alò sé vréman infernal. Moi, maintenant, ils ont peint d'après yo, mais on a l'humidité. Il faut nettoyer à chaque fois pour l'humidité là. Il y a de l'humidité en bas dans la salle, dans la chambre qui se trouve sur la carrière. Il y a beaucoup de l'humidité. Et c'est pas bien pour la santé. Éfèktivman, nou ka vwè menm a lèkstéryè, menm ou ka santi ke ni tèlman imidité ke sa ka fè dé plak asi penti-la. Zò ka vwè lé kanmarad ki jan menm de lèkstéryè, ou ka vwè dé plak. Alò nou pé vansé, wi? Wi. Ben, nou ka vansé, en, nou ka vansé, nou ka fè atansyon pou nou pa glinsé non plis andidan fen de jou sen an. Sa, mézanmi, ben vwala, zò vwè, ni dé plak ki ka fè ke imidité-la ka fè penti-la dékolé é nou ka alé o fon la pou nou gadé kijan sa yé pa dèyè la. Nou ka obsèvé si pa ni pèsonn pou nou pa filmé ensi ay. Vwala. É nou ka pasé pa dèyè la. É ou ka imajiné byen ke sa ka fè an gwo imidité. Tou sa pyébwa ki ka kaché solèy, ki ka fè imidité asi sé masonn-la. Gè sé batiman-la, ou vwè kanmarad-la di zòt jan i ka fèmé finèt, ou vwè sé finèt-la jis anwo la konsa, é ou ni sé pyébwa-la ki ka pasé la. Alò, sa èkstraòdinè, kanmarad, éfèktivman, ou zò èspliké mwen sa anwo la, é la nou ka vini, nou ka konstaté kijan pa dèyè la, nou ka vwè tout sé pyébwa-la, gran pyébwa, gran pyébwa ki ka monté jis anwo a tout sé twa ou kat étaj-la. Bien sûr, hein, ou ka konstaté ke, bon, ben, sé moun-la ni mar, hein, adan sitiyasyon-la, paske andidan chanm a yo ka ni imidité, an saldeben a yo ka ni imidité. Donk, bien évidemment, i ni osi égalman timoun osi ki ka malad akòz de sa. É lé granparan osi, parèy. Lè ou ka gadé jisko fon an la, an pasan, si ou ké vwè byen o fon la la. Donk, ou ka vwè byen o fon la la, lè ou ka vwè pyé koko la, tou sa, gè tout sé bwa la ka rantré andidan kaz a sé moun-la. Donk, ni on gwo pwoblématik, il faut que la SIG pran les mesures qu'il faut pou, ben, élagé sé pyébwa-la. É donk, yo ké di konsa ke, wè, sa ka fè pati a lòt sité-la, mé fasad-la, ben, sé ta zòt fasad-la ki la la, sé ta la SIG. Bien évidemment, sé menm biten, yo ka di osi égalman, nou mandé on kaméra an tèt a mòn-la, akoté sé lokal poubèl-la, yo di konsa ke, bon, nou ké rantré an vi privé a moun. Donk, é lòske sé konplètman fo, donk sé pou diswadé lé jan, pou di ceux qui viennent d'ailleurs, eh ben, de ne plus jeter des déchets encombrants à ciel grand ouvert. Et bien sûr, aussi également, c'est une manière aussi de mettre l'hygiène et surtout avoir la sécurité aussi au sein de la résidence de Bois-Joli. Aujourd'hui, c'est pas le cas, et de ce que j'ai pu appris la fois dernière, j'ai pu appris, donc, ils vont mettre une caméra à l'entrée. Après, il y aura deux au fond, bien évidemment. Donc, ce sera fait par Cap Excellence, de ce que j'ai pu savoir. Ça fait déjà à peu près un mois et demi. Ében la, nou ka désann, nou ka désann, nou ka désann, nou ka alé kontinyé a fè konsta an nou, konsta dè 2 avril 2024 la, sa, avè lé tou ki an chimen-la. Zò ka vwè, andidan chimen-la, ou ka santi ke sé on chimen ki asé étwat, kon sé kanmarad-la di nou, sé on sèl rantré, on sèl sòti ki ni isi. Ou ka vwè sé bouch a égou-la ki la, dépi éfèktivman i ranpli, i ka débòdé. Ou ka vwè dlo ka pasé andidan a'y é i ni sé tou-la. Donk, i ni tou an lari-la, tibwen tou koté. Mé sé pa lé pi grav, en, sé pa lé pi grav, sé ke apré sa, dè ou rivé andidan a kwazman-la ki pa anba la, sé la ke ou ka vwè dé tou ki pi pwofon. Dépi sé kanmarad-la ka di nou ke vwati a yo ka démonté, ka kasé andidan a sa, ben sé la ke ou ka vwè sé tou-la ki lé pi danjéré la, sé la yo yé, sé la yo koumansé yé, paske i ni an pwofondè. Donk la, ou ka vwè i ni dé, a pa lavil ki fè sa, ou ka santi ke la sé moun ki éséyé pòté on mannèv pou vwati a yo krazé mwens, paske i ni kawo, kawo a kaz ke pétèt yo rèfè saldeben a yo, yo éséyé mété dé zankonbran andidan a'y, dé déblè pou pé sav ranpli tibren, paske i té ka fè an pwofondè ki té ka krazé vwati. É sé pou lenstan, sé sa, sé le système D ke nou ka vwè andidan a gran, gran kawt-la, sa ka sanm kawt a Lafrik, gran, éfèktivman, gran tou-a sa, ou ka vwè jan i i pwofon. É tala osi pétèt mwen laj, mé ou ka santi kanmenm asi pwofondè a'y kè tout sé tou-la ki la la, é sa ka kontinyé tout longè-la, lé kanmarad, ou ka vwè, menm anba-la, nou ka éséyé zoumé, ou ka vwè, i ni tou, tou, tou asi tout longè-la. Alò, lé kanmarad, la, nou ka pasé a lantré, prèsk a laryè a rézidans-la, é nou ka vwè, kon ou té di nou, anwo la, prèsk an mitan a rézidans-la, é kon zòt té di nou, an té di nou, i ni tou, é nou ka vwè sé vwati-la oblijé ralanti, pasé akoté, yo ka éséyé pòté on mannèv pou yo pé sav éséyé fè sa. Donk, ce qui veut dire que sé pa rèsponsabilité a yo, paskè ce ne sont pas des propriétaires, an té di pwopriyétè, sé té pétèt sendik a yo, sé paskè yo vé pa péyé, mé sé kè yo sé dé lokatè, é nòmalman, antan kè lokatè, ben, sé pwopriyétè-a ki dwèt òganizé'y, a fè an sòt kè sé chimen-la, tout sé biten-la bon. Alò, ka ou ka di nou si sa? Ben, kon an ka di, sa fè 1 an an ka rèsté la. É franchman, sé tou-la, yo pa bon menm. Yo pa bon, pa bon. An ni fi an mwen ki owa mwen pou le moman, i ja mennen vwati a'y dé fwa a la rèpriz. Swa sé amòtisè, triyang, biten a fren-la, sé on sèl bòdèl. Tou an lari-la, énòmeman, an ké di sa, dan lanmè nou yé, é sa ka élaji an plis an plis, é dlo toupatou, dlo, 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 é sé dlo-la sal, pisin, sé timoun-la ka jwé dedan dlo-la, é sa pa bon ba sé timoun-la, ni mikwòb, plen biten, é sa ka mandé la SIC dè rèfè lari-la, vin gadé ka ka pasé Bwajoli, paskè an ni lenprésyon, kon di talè-la, nou oubliyé, é vwala. Alò, la nou ka pasé akoté, nou ka vwè, ben, sé bwatolèt-la. Sé bwatolèt-la, kon sé kanmarad-la té ka di nou, ou ka vwè dé bèl bwatolèt, en, pou sa, yo mété'y bèl, mé pa kont, i pa ka fèmé. Sa ki vé di ou ka twouvé sa ouvè a lè lib, ou ni moun ki pé ouvè, é gadé ki kouryé ou rèsèvwa, é yo ka chwazi éfèktivman si ou ni moun ou sav adan rézidans ki ni plen moun konsa, ou ni moun ki pé enmé'w é moun ki pa enmé'w, é pétèt yo ka vwè kè ou ni on kouryé, on rèkomandé ou on carte bleue a rékipéré, é ou ka pèd kouryé a'w pétèt konsa, sétadi kè sé on danjé osi, paskè ou pé ni on avi médikal nou pa savé, mé ou ka vwè kanmenm kè sa ka rèsté ouvè. I pétèt nèf, mé fasil a fòsé pétèt, an ka pansé pétèt sé fòsé kè i fòsé, mé la ou ka vwè dé bèl bwatolèt, mé laplipa éfèktivman ka ouvè, ka rèsté ouvè, karéman ouvè, épi ka rèsté ouvè konsa. Donk vwala. Alò la nou pasé dèyè on batiman, é dèyè batiman-lasa, nou ka konstaté kè, ben, sé bwat élèktrik-la, ankò on fwa, i adan on ensékirité, paskè ou ka vwè sa aksésib a tous. Nòmalman, fò kontè-a, tout biten-a, kon sa, sé la ki anba la. É la, ou ka vwè i ouvè. I ni on ti saché, on ti siré asi ki ka ba'w on sèmi-pwotèksyon, é tala totalman ouvè, é sirtou tala. Donk la, i ni fizib ki andidan a sa, i ni fizib kè glo pé travèsé, pé touché'y. Ou ka santi kè sé dé biten ki an risk dè danjé osi, paskè sé dé zòn ki aksésib a tous, aksésib o zanfan. Donk, timoun pé ka vini, ka pasé pa dèyè la, ka jwé pa kiryozité, ou pa sa ka ki pé pasé. É nou ka gadé pa dèyè la, ben, ou ka vwè on koté ankò ki aksésib a tous, é koté-lasa, kè ou ka vwè, ben, i pa antrétèni paskè, é wi, i ni zòdi, i ni palèt, kon di sé kanmarad-la, palèt èvè ankonbran ki ka stoké pa dèyè la, èvè wou, palèt wou, èvè dòt biten ki ka stoké pa andidan a'y. É nou ka gadé éfèktivman pa akoté la ankò, ou ka vwè ni sèten biten ki la. É kanmarad-la ka èspliké nou ankò, nou ka vwè ni bwatolèt. Alò sa, kanmarad, sé dé zansyen bwatolèt ki té la? Oh, wi, wi, sé zansyen bwatolèt, mé dépi lò, yo pa jan rétiré. Nòmalman, sa pa dwa rèsté la, padon. Nòmalman, fo té rétiré de suite. Sé pa le ka aujourd'hui. La SIG ka lésé lé choz ka trenné. É an ka mandé kè sé moun-lan la SIG la, pèsonèlman, paskè ni lé zenjényè, ni tout an panopli de pèsonn trè administratif, ében, nòmalman, an prensip, sa dwa rétiré la, paskè sa ka konblé lanviwònman. É, bien sûr, ou ka vwè kè la osi, ou ka vwè ni on pakèt biten ki pa nòmal. Donk, nòmalman, an prensip, sa devait être retiré rapidement, Apré, yo té mèt lé bwat o nèf nèf, hein. Donc, voilà. Et c'est pas le cas. Et quand on voit aujourd'hui, on voit que, ben, la résidence en elle-même n'est pas propre. Donc, il y a pas d'hygiène, il y a rien du tout. Apré sa, yo ké di konsa ke, bon, sé nou ki pa bon, sé nou ki ceci, sé nou ki cela. Et lorsque, personnellement, Bois-Joli devait être Bois-Joli belle, ke yo ka di, paske sé joli, donk i dwèt bèl, ès ou dakò avè mwen? Donk, i pa dwèt rété dan la jungle, ni adan bwa, menm si nou ka rété dan lé bwa. Donk, voilà. Et puis, donc, ben, c'est pas hygiénique, quoi. Donc, comment fait-il ke an moun ki pé vin rété koté sit, si sitiasion-la konsa? I pé pa vin rété koté sit. An pon jan. É sé nou osi égalman osi, an tan ke lokatè, an tan sitwayen osi égalman, de, ban nou dé tap anlè fès an nou pou nou osi égalman fè de ce qu'il faut aussi concernant le nettoyage. Normalement, il devait avoir aussi, comme on dit, un concierge. Et c'est pas le cas du tout. Donc, il faut qu'aujourd'hui, que la SIC prend les mesures drastiques à présent, paske tout moun ka péyé lwayé a yo, é si nou ka ba la SIC an nòt jòdi jou de 10 jusqu'à 100, mais je vous assure, je vais leur donner, bien évidemment, même pas 90, je dirais. Donc, ça veut dire qu'en quelque sorte, prestasion a yo pa bon. Alò, la, lézami, nou ka fè on konsta asi on évakiasion dé zo izé, d'asénisman, ke nou ka vwè ki ni, ben, fòséman dé fòt zodè, paske sé lé zévakiasion d'égou. É égou a sé moun-la, ou ka vwè ni on vwati ki asi an pati a plak-la, ka rèmonté. Paske kòm i chajé, i chajé, donk, tout sa, ou ni glo asénisman-la ka rèmonté, ka rèmonté jous la. É glo-lasa, kòm i ranpli, i toujou ranpli, malérèzman, i ka désann. Gay koulè a sòl-la, i ni on pati a rèmonté-lasa ka évakié andidan lòt égou-la ki tibren pi ba. É i ni on dòt ki ka pasé pa akoté la é ki ka désann. Ében, zò ka vwè, gay koulè atè-la, ou ka vwè i ka fè vèdigri, tout atè-la ka mélanjé avè dòt, éfèktivman, biten ensalib. Ou ka vwè, gay koulè a glo-la, é glo-lasa ka vini, ka désann, zò vwè rézidans-la, i ni plen moun ka rété la, plen moun, plen timoun, granmoun, vyé moun, tout kalité moun ka rété andidan a sa. Mé glo-lasa ka kontinyé, ou vwè, gay koulè a glo-la, i ka désann, i ka désann, i ka suiv on koulé, i ni tou ankò, nou ka vwè ki la, ou vwè, é i ka suiv koulé-lasa, ka suiv, ka suiv, é lodè-lasa, paske sa pa ka santi bon ditou, é sé yonn dé pi gwo pwoblématik ka pasé andidan a rézidans-lasa, é glo-lasa ka santi, santi fò andidan finèt a sé moun-la ki ka rèsté la la. Zò vwè tout sé moun-la ka rèsté la. Ében, dépi ou lévé lè maten, ben, prèmyé biten ou ka fè, ou ka pran lodè a sa. Ou ka pran lodè a sa, dépi ou rivé lè maten, ou ka pran, vwala, dépi sa, tout lajouné, ou ka pran, èvè nou ni sé kanmarad-la ki la, ki kay ban nou lenfòmasyon asi sa, dépi yo ka, kijan yo ka viv, kijan yo ka viv sa. Kanmarad, kijan zò ka viv sa isi? Mwen pa rété la, en, sé la prézidant ka rété la, mé an ka di'w kèlkefwa la ka vini bwè lè maten, menm lè swa osi égalman, sé envivab. Sé envivab, ou vwè dé zèskréman. Donk, byen évidaman, nòmalman, an prensip, nòmalman, moun ka péyé an lwayé a'y, nòmalman, i dwa ni an lwayé désan. Donk, la loi devait être respectée, dakò, dans les circonstances actuelles. Et dans les circonstances actuelles, nou ka konstaté ke sé, rien n'est respecté. Nou ka viv adan lanfè pa posib. Ou ka wè sa, lè sa désann an poumon, an lèstomak a'w, ében, sa ka tjwé'w à petit feu. Donk, byen évidaman, fo ke la SIC pran lé mézi drastik pou ke yo fè sé kanalizasion-lasa. Donk, an ka ba lapawòl, byen si, a prézidant-la. Donk, kòm sé la i ka rété, i ké ba'w plis davantaj de présizion konsènan sela. Mé an lenprésion, lè maten, lè i ka lévé, sé pti a'y, en. Wi, an ka rèsté koté sit menm. Épi tou lé maten, lè an ka lévé, sé on lodè pa posib aba véranda. An pé pa sizé aba véranda-la. An pé pa envité on moun a kaz an mwen, sé sé moun-la ka jwé adan dlo-la, yo ka rantré an kaz fanmi a yo, baktéri, 10 milya dè baktéri, épi dlo-la ka koulé, ka kontinyé ka koulé, é i ni énòmeman dè dlo a kaka, an ké di antrè parantèz, ka monté, ka fè soupap douvan pòt a kaz a moun. Sé moun-lan pé pa rèsté ka rèspiré sa, lodè-la. Alò, an ka mandé la SIC dè voyé Karukera fè on vidanj adan sé égou-la, paskè, awa, 1 an ka rèsté la, 1 an lodè si mwen menm, 1 an lodè. Alò, éfèktivman, Karukera Assainissement ki ka fè, éfèktivman, tou sa ki évakiasion, vini rékipéré sé vié dlo-la, si sé ranpli kè i ranpli, rètiré, zò vwè, mézanmi, gè jan dlo-la ka monté la, sa ka santi toubònman, é toulé jou, toulé jou, yo ka pran lodè a sa. É ou ka fè konbyen tan kè sa ka diré konsa, biten a dlo-lasa, konbyen tan i konsa? Wi. Alò, sa an ka di a la SIC, dè rèvwè tout sé égou-la, rèvwè yo, paskè lè lapli ka tonbé, sa, ou pé pa menm maché, ou ka maché an lari-la. Man ka palé ba zòt la, lodè-la envivab la menm. Lodè-la, fou la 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 la, mon Dié. Ou menm pa sav ka pou fè, si sé déménajé, sé pou rèsté, ou menm sav ka pou fè, ola pou ay, paskè pou mwen, ou adan dézawa, lodè a kaka, dlo ka monté, anplis pa ni ékléraj-la, ka fè nwè lèswa. Si pa ègzanp ou sòti an koté lèswa, ou ka rantré an kaz a'w, on moun pé ba'w on kout biten, kaché'w an vwati, ou pa sav, paskè alè nou pa an sékirité, on moun pé rantré an sité-la, fè on biten la, ou gadé moun-lan ka pati, ayen n'était, trankil, ou pa menm sav ki moun, paskè ka fè nwè, pon moun pa ka vwè pon moun, pon moun pa ka vwè pon moun. Alò, an té vé kè rézidans-lasa sékirizé pou lé jenn, pou nou menm. Si pa ègzanp nou vé fè on ti pwomnad lèswa avè bébé an nou, avè timoun an nou, kè nou pé pa fè'y paskè nou ka viv dan lapè. Nou ka viv dan lapè, ou pa menm sav lè ou désann si on moun kaché'w a pòt-la, épi fè'w bim, ou pa menm sav, fè la SIC pòté on mannèv an nou paskè, awa. Ben, lé kanmarad, nou ka kontinyé fè lantou, fè lantou, é nou fè on konsta, nou pa filmé tout, en, nou fè on konsta kè laplipa dé plak dégou kon tala nou vwè la, ben, yo ka débòdé. Yo ka koulé, ou vwè, byen souvan, i douvan kaz a on moun. Ou ka sòti an kaz a'w, ou ka rèsèvwè on moun an kaz a'w, èvè ou ka twouvé, fò'w rèsèvwè moun-lan avè lodè a kaka. Yo ka di'w i ni dlo a kaka dan lé wobiné déja, mé déja, la ou ka rèsèvwè moun-lan douvan pòt a kaz a'w, é gè sa tibwen ka sòti andidan a'y. Matyè fékal, èvè tout kalité biten mélanjé andidan a sé eau d'assainissement-lasa. Ou vwè i ka kontinyé, i ka désann, é i ka anbonmé, anbonmé tout rézidans-lasa. Tout rézidans Bwa Joli a sa, ou vwè sé dlo-la ka pasé, i ka désann, é i ka anbonmé andidan a tout sé rézidans-la, pa la kè nou ka fè konsta-lasa andidan lantou-la. Poutan, bèl rézidans, nou ka vwè i bèl, mé malérèzman, i ni on oubli, i ni on lésé-alé ki ka fè kè i ka vini envivab pou sé lokatè-la ki ka rèsté pa koté sit. Alò la nou si lafen, lé kanmarad, nou fè tout lantou-la, é si lafen, zò ka vwè tout sé eaux usées-la ka rèsté stagné an mitan a la. É nou ka kontinyé, nou ka vwè ankò on dòt lokal a poubèl avè chofo, konjélatè, kabann, kouch, matla, tout kalité biten ka rèsté stoké la konsa. Sé dé biten ki dwèt èt évakyé dépi lontan. Mé ou ka imajiné, ou ka vini an bwat tolèt a'w lè maten ou lajouné, en, ou ka rann vou kont kè pou pé sa rantré la, ben, sé lagè ou ka fè déja pou pé sa rantré, paskè i ni plen zòdi ki ka rèsté la. É nou ka vwè éfèktivman kè pa anba la, nou ka vwè kè i ni sé ansyen bwat tolèt-la kè nou vwè andidan tout rézidans-la ki poko woté, ou ka vwè yo tout o fon la, la, ki atè la, èvè ki ka atann, ki ka atann, é sa ka éfèktivman rèsté pa la. É sé, vwala, sé poubèl-la. É plen dlo ka rèsté dòmi avè sé tou-la ki an chimen la, tibren tout koté, an rézidans ki poutan nouvo, en, nou ka vwè kè sé an rézidans ki nouvo, avè nouvo achitèkti, mé malérèzman, sé moun-la ka santi kè sa ka vini envivab ba yo, é yo pa konprann ka pou yo fè, ka pou yo fè pou yo pé sav viv trankilman é adan on koté ki pa ensalib é on koté éfektivman ke yo ka santi yo an sékirité, paske i ni osi dé pèsòn an difikilté de mobilité osi ka rété pa akoté-la. É sé kanmarad-la té ka èspliké nou sa, yo ka ban nou enfòmasion, sé sa nou pé filmé sé moun-la, mé yo ka ban nou enfòmasion asi sé difikilté ke moun ka pasé andidan a sa. Wi, an té bizwen di ke i ni moun ka sòti de patou ka vin dépozé zòdi, konjélatè, matla, tout sòt de biten. É yo ka voyé timoun-la yo jété zòdi, si moun-la pa fè wotè, chasè poubèl-la ka rété atè-la. Rat, chat, tout kalité bèt ka pasé ka chiré'y. É mi anba-la, la, ou ka vwè ni zòdi atè-la, chasè poubèl atè-la. Sé on sèl bòdèl koté sa pa kay, franchman, sa pa kay menm. Sa pa kay, dé bwat o lèt, konbyen tan ke sa la, yo pa vin tiré, yo mèt lé bwat o lèt nèf ke moun ka, yo ja pé sèvi èvè'y, mé ni sa ka ouvè tousèl a yo, fè lasig, ouvè bwat o lèt-la, é lari-la plen tou, sa ka voyé lodè, dépi lapli ka tonbé, sa ka santi, sé lodè, sé envivab, anplis gazon-la pa menm fèt ankò menm, kòmsi ke tout biten arété Bwajoli, mwen menm, mwen pa ka konprann kijan ke nou adan on sitiyasion konsa, vrèman médyòk, é la SIC pa ka vin lévé on ti dwèt, nou ja fè plen kouryé, plen biten. Alò, nou oblijé kriyé lé médya, fè tout moun sav ke ki pwoblèm, adan ki biten nou ka viv. I ni anlo moun malad, ni ti bébé, nourison, i ni moun ki ni pwoblèm de santé, i ni on pakèt biten, i ni on pakèt biten, menm si, kon yo ka di, dèyè biten ki ni biten, i ni on pakèt biten menm. Alors, Julien, le mot de la fin ? Ben, la seule chose que je dis aujourd'hui, il faut que la SIC personnellement prenne leurs responsabilités. Parce qu'à ce jour, aujourd'hui, nous constatons que nous sommes dans la jungle, hein, je peux dire ça dans cette façon-là. Il y a à revoir, il y a à revoir. Et nous disons aussi également que les locataires de Bois Joli, avan té kon maltrété, dè vin jwenn nou, dè vin jwenn kolèktif-la. Donk, lasosiasion, le collectif BJ. Donc, il faut savoir que cette association, elle est déclarée, i pa fantòm, hein. Donk, an pé di sa. É, bien sûr, nou ka salié an pasan, bien sûr, les autres adhérents, hein, ki ka twouvé adan, les autres membres ki ka twouvé, bien évidemment, au sein de la structure, hein, ou ni Valentin, ou ni Mario, ou ni aussi également Odile, ou ni Aline, ou ni Amandine, ou ni Naïdi, ou ni Laetitia aussi également. Ni dòt moun ankò, hein. Donk, eskizé mwen si an oubliyé lézòt moun, mé sé moun-lasa ki ka fè pati, nou Charlie aussi également, nou té ja oubliyé. Épi, bien évidemment, ben, sé tout sé moun-la ka fè pati de striktir-la. Donk, ni on niméwo téléfòn ke yo pé jwenn nou, sé le 0690 52 57 19. Sé madam Christiane Antonius ki prézidan, donk, ékri, pa ni pon sousi a ce niveau-là, elle est la présidente, hein. Épi, ou ni aussi également sékrétè-la osi, mé an ka oubliyé niméwo téléfòn a'y, mais, bien sûr, ben, bien évidemment, ce sont des personnes qui sont joignables à tout moment et bien sûr, peuvent me téléphoner au 0690 475 651. Donk, nou ka di déja tout moun dè vin jwenn nou, paske ni pwoblèm an rézidans-la, c'est le moment ou jamais ke nou tout ini pou nou fè on sèl blokoto. Lè an vlé di blokoto, paske pou nou révandiké dwa nou, paske jòdi jou, nou ka vwè ke ni vrèman on laisser-aller de la part de la SIC. É osi égalman, nou ékri pa mal d'autorités, kon ka di le préfet, l'ARS, l'ADI, é la CAF, épi le conseil départemental. La SIC ka di kèlkefwa, ni lokatè pa ka péyé, mé si lé prestasion té ka fèt kòrèkteman, jòdi jou, tout moun té péyé lwayé a yo bien kòrèkteman. Donk, jòdi jou, ou ka konstaté lwayé-la i ogmanté de 25 %. Dakò ? Sa ka ba on totalité de 666, si je me trompe pas. Et bien évidemment, il y a ceux aussi également qui vont payer un peu plus, hein, parce que ça dépend, ça varie sur les zones. Concernant les charges, il y a 15 % ou 20 %. Donc, bien évidemment, lajan-la pa twouvé nou ka twouvé, nou pa ni on pyébwa nou ka gouyé, bien évidemment, pou lajan-la ka tonbé. C'est pour cela qu'aujourd'hui, il faut que la SIC respecte les locataires. Dakò ? Paske nou enmé rézidans an nou, mais il faut savoir aussi également de respecter les locataires aujourd'hui, paske lé lokatè ni dwa, é la SIC ni devwa aussi également. Donk, nou osi parèy. Donk, nou ka di'w déja mèsi, épi nou ka swété'w bonne continuation pour la suite.